Amek? Iḥeckuyen? Iḥeckuyen di tmurt ifermajen? Eh ben, swaswa, ihi, din i nečča, deg ufermaj. Swaswa, swaswa, swaswa. Amek? Mačči deg ufermaj? D tirẓin i yurzen, ah? Anga i yurzen acu? Urzen-iyi ar le pont. Oh! Di tmurt n Fransa, illa akk ccɣel-agi. Muqel-it, ana. Kan meqqar qqimeɣ di tmurt, xas cidden-iyi, ay cidden ar tzemmurt. Ad tt-yɛbeɣ, ay qḍeɣ azemmur, neɣ ad andiɣ i yimerka. Mi yemmut bab-nsen, ad d-nejmeɛ s axxam. Ruḥ nekkini ar tmurt n Fransa, cidden-iyi ɣef le pont tura. Xas bɣiɣ ad d-snesreɣ, ad ruḥeɣ ad neggzeɣ, ad s-inin yebɣa ad yafeg. Amek ara xedmeɣ ihi? Qwan les ponts, ur ẓriɣ ara kan walu. Aha kan ur ttuẓ aqerru-k, ih, ad qelbeɣ ad t-id-afeɣ. Ad t-id-afeɣ, ad t-id-afeɣ. Ma d yexyar teẓriḍ amek a ccix, ah? Smaḥ, smaḥ kan abrid-agi, liquide ur sɛiɣ ara, mais ddem 10 mitra, jbed snat tzemrin neɣ snat tmeɣrusin. Kemmi teɛtgani tewwiḍ i umanga ɛeddan. Ǧǧi-d kan ikermusen-nni, win ad tayas tteḥwiǧeɣ. Ṣaḥit. Ihi qqim di hna. Awa, keččini waḥed-k, d abandi, tanemmirt, ṣaḥit. Allô chérie, t'es où ? Anda lliɣ? Allez, dis-moi. Tu te rappelles, c'est notre anniversaire de mariage aujourd'hui ? Je me souviens, j'étais, quand j'étais... Aql-i di le pont. À quel pont ? T'es pas à Pont de l'Alma quand même ? Ay, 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 mačči d le pont n Alma, mačči d le pont n Galma. Aql-i di le pont n Fransa. Allez, tu vas pas te suicider, hein ? Ah, ur ttuẓ aqerru-m. Ad suicidiɣ fell-am? Ya, bda yenɣan iman-is fell-am, mazal ur d-yuy. Awa, mazal ur d-yuy. Ttuẓ akk aqerru-m akk. T'es où ? Anda lliɣ? Anda lliɣ? Bah, aql-i, bon. On appelle comment ça, s'il vous plaît ? Oui. Le pont bizarre, oui. Aql-i di pont bizarre. Qu'est-ce que j'ai fait, hein ? Tu vas voir qu'est-ce que j'ai fait. Ass-agi cfiɣ-d akk i leɛyub-im. Am iḥeckuyen. Stḥaḍar-as yiman-im. Ha? Nekkini jemɛeɣ-kem-id, ha? Tettmenṭareḍ deg iberdan, tettmenṭareḍ di les bars, tettmenṭareḍ di ttbernat. Wwiɣ-kem-id, rriɣ-kem d tadumistikt, kemmini teckiḍ-iyi. Ha? Txedmeḍ iḥeckulen, ur testḥaḍar-as yiman-im. Muqel, muqel, muqel acḥal i yuɣen irgazen ur ttrun. Muqel. Ziɣ mačči weḥd-i kan i weqɛeɣ. Ziɣ mačči weḥd-i kan i weqɛeɣ di temsalt-agi. Aṭas irgazen i iweqɛen akka am nekkini. Ay agriw-inu, ay agriw-inu, tekfa tayri deg wulawen, dayen tekfa. Kullec uɣas iḥeckulen. Muqel, muqel. Iba aql-i di le pont bizarre-nni. Voilà. Je me suis fait toute belle pour toi. Ah, wa ḥaca. Ur d-nniɣ ara la poubelle. Ah, non, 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 avec tous mes respects, teẓriḍ nekkini écologiste, je respecte les déchets. Ur d-nniɣ ara ayen hagi, non. Bon, tu bouges pas ? J'arrive. Eh ben, xas ɛjid, ih. Eh ben, xaṭer ma ur d-ɛjiḍ ara ass-agi, ban-d akk leɛyub-im ass-agi. Ufiɣ-d tixnanasin-inem, ufiɣ-d tixnanasin-inem, ufiɣ-d acu txedmeḍ. Voilà, ilaq ad d-ɛjiḍ, neɣ ad tesɣerseɣ akk Rebbi-nsen dagi, ad iddu uzegzaw ɣef iqerra-nni medden. Xas ɛjiḍ. Azzi medden-nni. Azzi. Faḍma akked Lḥesnawi, Jennifer akked Uportugi. Enfin, je vais dire Lopez. Jennifer Lopez, c'est le seul couple d'ailleurs i iréussin dagi. Ma tɣileḍ a Ǧama Kmaysa, ar tagest yewweḍ rrebg-is. Sin-nni, wagi c'est un appel masqué, wagi inconnu. Jamais ad ken-id-découvrir. Steɛṛfeɣ yes-wen. Tikiro, wagi k-iqqar, awi-d agarru wagi. Meskin tfici, terra-t les bottes. Yewweḍ armi d ddexxan ay tetter. Aya tura, acu ak-iniɣ a mmi-s n tmurt? Ma d agarru i k-ixuṣṣen bac akken ad terẓeḍ lqid i k-yurzan. A wellah, ma d nekkini ara k-iḥesben. Ara k-iḥesben. Kayef. Kayef ɣef yiman-ik. Ara-k les bottes. Bon courage ay aḥbib. Oh. Ay, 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 a mmi ḥeckula. Aya wagi, wagi mačči d akadna, wagi d amaddar ya wagi. Amek tebɣam ad tt-nesreɣ tura yiwen am wagi? Ur as-setḥa ara s yim-, ay, thudd axxam-iw. Ay, thudd axxam-iw. Ay, abbuh. Aya wagi mačči d akadna wagi. Tagi d tagest. Wagi d ihem wagi. Chérie, t'as vu ma nouvelle robe ? T'as vu ? T'aimes bien ? Ça va ? Quoi ? Moi aussi, je te cherche depuis tout à l'heure. Qu'est-ce qu'il y a ? D acu twa? C'est un cadenas. D akadna, ina tesla. Akka i d-tenna. Oui. D acu ixeddem yisem-iw da? Bah, c'est nos deux prénoms. Symbolise notre amour, c'est notre union, ça montre qu'on est des personnes soudées. Soudées, swaswa, d winna kan i ixuṣṣen. Amrabeḍ-nni icudd-iyi, kemmini tessuddiḍ-iyi. C'est-à-dire, d isem-nwen, tezzim-iyi. D acu ur xeddmeɣ? D acu xeddmeɣ i Rebbi? Mais oui, mais ça fait 10 ans qu'on est ensemble. Tu vois, ça prouve que ça dure. Oui, ça fait 10 ans que c'est dur, madame. 10 snin ur ẓriɣ tamurt. 10 snin, 10 ans, j'ai pas vu ma mère. Tesdrewcem-iyi. Ssuffɣem-iyi si leɛqel-iw. Ur ẓriɣ akk anda ttedduɣ. Am iḥeckuyen. T'énerve pas, chérie. Regarde autour de toi, tout le monde est heureux, il fait beau. Et là, t'es en train de t'énerver. Tu sais au moins pourquoi on s'attache à toi ? Pourquoi ? T'es tellement beau et drôle. Ouais. Beau drôle. D abon drôle a madame. D tinna kan i ixuṣṣen. D abon drôle swaswa. Dagi tufiḍ-tt-id. Seg wasmi meẓẓiyeɣ d amarci, d abon drôle, d acetki. Ar ass-agi yiwen n uzref ur t-id-ḥelliɣ. D abon drôle. Siwa tagi i d-iqqimen. Ass-agi ad k-sfehmeɣ keččini. Eh, ba k-jemmeɣ. Ma d akaɛrur nekkini farɣ ccɣel. Tcaddeḍ-iyi neɣ? Am iḥeckulen. Accepte. Tu vas te couper ou tu vas pas te couper ? Je t'en prie, chérie. Non, fais pas ça, s'il te plaît. Je vais faire ça. Je vais couper. Mais pour nos 10 ans de mariage, s'il te plaît, respecte. Je m'en fous. Non. Tu peux pas faire ça. Je vais faire ça. Couper. Regarde, c'est pour ça. Mais qu'est-ce que tu fais ? Ah, tu me fais mal. Arrête. Nniɣ-am a tarumit akked Rebbi, anef-as lɛerbi tranquille, anef-as lɛerbi tranquille. Nniɣ-am a taqbaylit akked Rebbi, ul-is aṭas fragile, ul-is aṭas fragile. Ayo, nniɣ-am a tarumit akked Rebbi, anef-i mekmik tranquille, anef-i mekmik tranquille. Tukiḍ-d i tessudiḍ ur tugadeḍ Rebbi, dayen lqed yesɣarsi-t, dayen lqed yesɣarsi-t. Alors j'ai pas compris toute la chanson. Mais une chose qui est sûre, je vais pas te laisser tranquille. Ayo, argaz yeɛceq di tizi, ad tt-id-yawi ar Lpari. Argaz yeɛceq di tizi, ad tt-id-yawi ar Lpari. Ttxil-m a tarumit agad Rebbi, le divorce ami, ami, le divorce ami, ami.